республиканың жазыларында ал хоне тоғынжылары мал азығын пилетепшелер. Бүгінге 140 мүн азыры гектар жерді от сабық барды. Хыры жылыр 136 мүн гектардағы отты ши тартып сханар. 138 тонны пилетеп салдылар. Шыс от Синашға сапшы, ол 54 тонны пилетеп барған. Алтай, Шыра, Пазағбын білтір аймақтары силыс темнепшелер. Бұ сегміні азықты 3700 азыры тонны салдылар. Ташты пайманды пүл от ескен жылардағы жылы жақсылы сұқпан. Үзі күнер ұзық тұрып сұқынар. Бір гектар жерден 10 азырылы центнер сұқша. Жүргізілерді оны біз кебірге бір жамаған әрі, а біл оны артықылы беріпшілер. Бұл салғын қырылар мағат берген әрі, а бұл салбан қырылар ұқтыр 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 ұқтыр. Ишткен неделеде ташты паймандағылар тоңыстығыларыны сабырға кіріпіскенер. Кресен фермер хунықтары 400 гектар жерді тамақ отыртқанар. Нива инкелкім алхоне пірігізі 2000 гектарды. Хыры жылар полғаны аяс күні түзімнік тұзоланырға күстеншелер. Шайғы пүл хұрық болған. Анзы тамақ қайсин түсіткініне көні келші. Нива пүйін күнге 400 гектар сапсылды. Асты запарчы. Оғызды бінді көрдістір, тамағы сұқтығарық. Аналыран емі арылып, құрғат башыдыр. Құррай бұл бұқа тұң жақсымыз, ол баста ақырылыр, дәт құрға қапылған ұқтыр. Берші бін 17 сендер гектардың. Ол басқа сонда ақырылырды ашым күлдір үргірлер құрғанысты. Пір гектардың ең көп шибіргі үст сендер Шыра аймандағылар ашшалар. Анды 8000 азыры гектар жерді тамық кезіліп сабық барды. Үртінге 18000 азыры тонны ұрылған. Ол көрілген сенің 30%. Тоңыстығылар салы төбін гектардың шебіргі бір центнер Ржаникидзе Айманды алтшы. Андағы қырыжылар 6000 тонны тамық үртінге тұрт сылдылар. Бұғдайны үйдек ең көп шырадағылар ашшалар гектардың шебіргі азыры центнер сықпарадыр. Кексе республикада хыры жылар бұғдайны шибіргі 3000 тонны ұрсалдылар. Солы сабары Асқыз Паза Баграт аймақтарынан басқа Прай муниципалитеттерді басталыпсты. Гречиха Алтай Паза Пи аймақтарында сабылшы. Алексей Баргаяков, Дмитрий Симонов, хабарларға.